Aquí temos a igrexa do Santo André de Teixido. Aquí estamos. Co mar aquí na fronte, a típica cabeceira ou cabanote, non sei como chamarán aquí na zona.